Hello guys. Pa he. Keiho kholang. Tila. Meitei gal hung kipan a chu. Tijat ta post a gan na thei pen a ka kilai uva. Front line a hung mi chuti din lou lai ding hin. Ta chu thil hi kigin aphai kati uva. Ka nei khat ho chu. Emergency chan a kana lai u. Ta chu hung boi kha jong le pan mun ding kati uva. Duty jong kana po hin. La, themkhat jouvin thu ahung um um le. Keiho lang hi tijat na imacha um tapon te ti phet uva chu. Keihon jong duty po chu kan ngah uva. Jou uva chu front line langa kilha a chu tia chu hung ki um. Tila chu na gim nei tho hin na. Chu na chu gam gam a hung sohdoh jeng diu ham kiti hin Meitei ho. Na vet diu. Duty post ho hung full tan. Lai hi. Lang full jeng ta. Mon hung o. A full jeng ta. Che hi. Chung lang chi khu, chung lang chi la doh ta. Khu thima ka siam hi na. Len mama. A ge dan jeng jeng na, kilhau chilai la. Chilai a, a khel hi lamlen hin. A khel khat na chu. Ngem chu sei thei poi ti uva kigin. Hoi ta kana kigin tho he kho kho. Hi vang chu. Kho kho lang he han sei sei la. Boi jong, boi jong le lang kho. Lang mo pha va pon ti la. Ta Pathen lungset na la. Duty pu hong ti nga lai lamlen. Lang tin la sa lang lang bung lang ang kho. Kho chom chom in post ana kisem ve. Gin na thei pen in tin la ka kho sa lang min nong kana sem ve. Ta ka lai uva, len ta ka lai uva. Ta ha. Ka lai phei uva. Jampu la hung uva, i jo lou kha le ti uva. Ngo mon. Ta ka lai phei uva. Thu le uva. Ai la kol bang ta na. Kithol thei na ding. Kol bang hin. Ka lai phei in. Lai pa na chu. Hung jam ding. Panmun hoi ta khop khen thei ni ding a chu lai lai ta ka lai. Vang tu langa imacha kho kho lang imacha boi pha lou te. Ang kipat ti la chu na kigin dan tia. Na kigin. Gum langa ang jo lou kha le. Len pha jeng ding a lang gum. Chia. Hoi ta ka lai hin na chia. Ma the na kana kilai hin. Sa la ngau. Hoi ta. Ka bol nin post thum lang. Ka bang ka nei he so phun lang la. So lang imacha boi pha lou den. A chung hong kiphet gam tan na. Fu thima na kilai hin. Lang, lang sa lang a chom ho khat na kisem. Ko kho sa lang lang. Jot to la lang a pa nau. Ko lang pa nau ki the lang a kisem. O. Chilam lin. Sa lang pe ang ho kisem. Ai ko na kiman cha. La Pathen lungset jal in imacha boina umlouvin kho kho mong time tun ka um tauve. Tua hi boina pen chu front line lang hi jeng ta. Front line langa chu kikhel soh kei hin akho kho a lang bou chu boi ahin. Kho gam lho hi. Aboi phat na ding umpoi. Na kigin dan chu. Na gimnei mama tho hi hung kipat na chu. Ye na chu. Panmun ho khu khu na kisem soh kei. Gate tabang ho kisa nung na kisem hin. Tho jong ling nei kisa na na kisem hin. Tuibong la ong. Tuibong khel koi te lang ti ho vel ong lam len panga. Ta chu. Duty post ho sem va. Nan lel kha le. Mun mun a pan ding sei ding a tabang a chu na bol. Pathen lungsetna Pathen in eina mapui uvin. Tuchan a boina imacha. Amahon jong. Keh lou hila. No thei lou hila. Eikoi nau Pathen. Chu thangvah uvin. Chuti lom a. Gal jou lel ta um lou jeh uvin. Pathen chu thangvah in um hen lang. Cheng la. Tua ho dinga boina pen. Gamgiu hi jengin gamgiu chu kiven tup bou le. Chu hi jengin guys. Na sei chu. Sei khel, sei val ma le lungset ten. Pathen minin ngaidam ute. Pi le chomcha. Kana kigin nau. Ti. Kan vetsah chu chomcha hin. Sei khel, sei val ma le lungset ten. Pathen min kingaidam ute. Bye. Bye.